פלעגט זאגן רב חאצקל לעווענשטיין זאגט אז די די אין די טעג תלמידי רבי עקיבא זענען געשטארבן פארוואס לא נהגו כבוד זה בזה לאמיר נישט זיין קיין קליינע אינגלעך ס'איז תלמידי רבי עקיבא איי קודש קדשים נאר וואס איז פארוואס האבן זיי נישט לא נהגו כבוד לא נהגו כבוד הייסט זיי האט נישט געזאגט יענעם טשש ביסט פארוואס זענען לא נהגו כבוד ווייל מ'האט מורא געהאט מ'זאל נישט אנקומען צו כגאווה. נו פארוואס זענען זיי געשטארבן אין די ת ווייל די תפקיד פון א מענטשן די דאגה נישט פאר יענעמס עניוות די זאלסט דאגה'ן אום יענעם זאלסט געבן א שמייכל אויף דעם זאלסטו געבן יענער זאל זיך גוט פילן אויף דעם זאלסטו דאגה'ן. ר' חיים ברים פלעגט דערציילן ער איז געווען א תלמיד פון רבי איסר זלמן אבן האזל און עס איז געווען עפעס א מורא'דיגע זאך עס האט געשריגן רבי איסר זלמן פלעגט גאר מכבד זיין די תלמידים זאגן גוטע ווערטער אויף זיי יעדן איינעם האט ער געזאגט עפעס גוטע ווערטער עפעס ער זאגט רבי חיים ברים ער געדענקט ס'איז געווען אמאל אינמיטן א שיעור האט רבי חיים רבי איסר זלמן איינער האט געפרעגט עפעס א קשיא און איך פארשטיי אז די קשיא איז געווען אזוי משלנו ווי מ'זאגט בסדר און רבי איסר זלמן האט געזאגט אזוי אינמיטן שיעור ששש אויף אזא קשיא דארף מען דא ברענגען משקה משקה א לחיים אזא קשיא רבי חיים ברים זאגט ער האט עס געזען דער בחור נאך דעם גוט ווארט האט א האלבע יאר האט ער געלערנט בהתמדה ויגיעה וועגן דעם ווארט, פארשטייט וואס הייסט א ווארט, יענעם א גוט ווארט. רבי איסר זלמן דערציילט, מען האט אים געפרעגט אמאל פארוואס ער זאגט אזעלכע גוטע ווערטער פאר די בחורים, האט ער געזאגט ווייל דער דידיה הוה עובדא, ער האט געפילט אויף זיינע ביינער, זיינע ביינער, ער איז געפארן לערנען אין וואלאזשינער ישיבה, און זיין טאטע האט נישט געהאט קיין געלט, זיין מאמע האבן נישט געהאט קיין געלט, איז ער געגאנגען דארטן, ער איז געווען צו, ער האט נישט געהאט קיין געלט אפילו צו פארן אין ישיבה, איז ער געגאנגען צו פיס, אויפן וועג האבן זיך די שיך צוריסן, ער איז געקומען דארטן איז די קליידער צושליסן, ער איז אנגעקומען צוריסן צושליסן מיט באטס מיט פלאץ, פרעג נישט, דערציילט ער ביז צוזאמען איז אריינגעגאנגען ווי זאגט מען, ווי זאגן די בחורים אנהייבן מיט א רעכטע פיס, ער האט אנגעהויבן אבער אזוי רעכטס רעכטס רעכטס, השם ישמרינו, צובלוטיגט, א וועג געקומען, ארעם צוריסן צושליסן. און ער איז געווען עפעס, מען האט אים אריינגעזעצט אין איין צימער מיטן ראש בית דין הרב בענגיס, רב זעליג ריבן בענגיס, מען האט אים אריינגעזעצט אין איין צימער מיט אים, און ער איז געווען אזוי זייער יורד ביי זיך, ר' איסר זלמן, זייער, און עפעס א טאג איז הרב בענגיס אריינגעקומען אין צימער, איסר זלמן! דו ווייסט אז דער ראש ישיבה האט היינט איבערגעזאגט ביי דעם שיעור האט ער איבערגעזאגט דיין חידוש, האט איבערגעזאגט דיין חידוש, ער זאגט ער האט געפילט ער האט מפיח געווען א רוח חיים, און דאס האט אים, דאס האט אים געמאכט וואקסן. האט ער געזאגט ער האט געפילט אויף זיך וואס דאס הייסט א גוט ווארט יענעם, און פון דעם פלעגט ער שטענדיג כסדר זאגן יענעם גוטע ווערטער, ס'איז געווען גודיע דארטן, די גוט ווארט האט געשריגן דארט אויף אהין צו פארשטייט ער געטראפן הרב בענגיס א ווארט א ווארט א גוט ווארט יענעם, יא? א גוט ווארט. חזון איש פלעגט זאגן אז יעדע בחור דארף היינט יעדן טאג א לעפעלע כבוד. ער האט געזאגט בזמנו, איך מיין היינט דארף מען א טאפ כבוד, אבער אבער וואס האט ער געמיינט מען זאל זיך טיילן מיט דרייען מיט די לעפלעך, געב מיר געב מיר א לעפעלע, ס'איז נישט שיין. טייטש דו זאלסט וויסן מיט דיין מויל וואס דו קענסט היינט טון, וואס הייסט עס מיט וואס הייסט עס א גוט ווארט יענעם. ברענגען משקה. משקה. זאגט נאך עפעס זייער א שארפער מאמר. אז די עולם אלע געדענקען די משנה אין אבות, אף יראו גלגולת אחת שצפה על פני המים, אמר לו, הלל האט געזען די גלגולת אחת שצפה על פני המים, א קאפ, איינער האט איר געהארגעט, יא? וואס האט ער געזאגט, על דא טייפט אטפיך, ווייל דו האסט געהארגעט אנדערע, וועגן דעם האט מען דיר געהארגעט, וסוף מטייפייך יטיפון, די וואס האבן דיר געהארגעט, וועלן ווערן געהארגעט. איר ווייסט, זיי פרעגן, ווער איז דער ערשטער געהארגעטער אין תורה? ווער איז געווען דער ערשטער געהארגעטער אין די וועלט? קין האט געהארגעט הבל. וועמען האט הבל געהארגעט? וועמען האט הבל געהארגעט? זאגט ער, דו ווייסט עס שטייט אין פסוק, וישע ה' אל הבל ואל מנחתו, דער אייבערשטער האט אנגענומען הבל'ס קרבן האט ער אנגענומען, און קין'ס קרבן האט ער נישט אנגענומען, און קין איז געווען צובראכן פון דעם, זאגט ער, דו זעסט דיין ברודער'ס קרבן איז נישט אנגענומען, דיינס יא, דו זעסט דיין ברודער איז אזוי צובראכן קענסט אים נישט זאגן א גוט ווארט, דאס הייסט על דא טייפט תפיך. א גוט ווארט יענעם, רבותי. דאס איז נישט וואס איר הערט יעצט עפעס א גוט ווארט און גאנגען ווייטער, פשש שיינע שיינע ווערטער. נישט דאס איז נישט דאס. דאס דארף מען לעבן. אז די קאברינער פלעגט אנזאגן דעם עולם אז זאל נישט אריבערגיין א טאג אן א טובה טון א אידן. די מיינט ער היינט פעלט מיטן צינגעלע, זאג א גוט ווארט יענעם. זאל נישט אריבערגיין א טאג אן א גוט ווארט יענעם.